kapalni birmanni kok sawaibo sabaya salbromno khanawai tongo tipra sarukni birmanni kok toma haino hai kasai phaika Gondasora Panchayat ni bisingo khobjaknai Noboda Parani Takhuk Premchand Tripura bo khoroksa 10,323 ni khoroksa sebuk khlai tongnai phiachang koktumani bisingtwi saimankha 10,323 ni jefruo borokni sebukno paikha hwnai saklai rejago afroni simi bini sak hamya ang thangmani henai norok nugui mankhana bini nokhu tei bini mangpli nainedi belakeno wanama singsa khairok susuk khoroksa phurungnai 10,323 ni bo jefruo chakri kri khani sajago afroni simino bini sak hamya ang klaikha tabok belakeno bialo klailajak phaidising khnai nailayana bihikni khuktui boma haike cholilai tong bo sabo tongo kwbangma tei yango nokhugrok bo hamjaya ama haikeno sai khnarakha bihik phaidising khnai nailayana sakri manmani sakri bu thangka takai rugi beram bu bari yoi ake chikisa bu khaimiya sakri nokri bu kerkha ake ayongkha basabo tendru juru jamia aji jamia ngo borosuna bu khaimaliya phurphurung maliya basa sala buri tong manbo abunu kesting sajo mana nango sokaro কয়দিন ওখানে নিজে রুগী rugi malai 3 mase 4 mase bari mani dikha obodi jite le je sakri thangka arambong mani rugi arambong malai je sakri thangka ka je marong mani 2 mase 3 mase জাগানি কুতুল মেয়া jagani kutul maya কে কোন চিকিৎসার খাতে খাইমা গান khaimaya maisi masaya basa tendru besin juruk maya je maya sakri bu thanjak boraro chikisa khaiman jana ching khaimaya পারানি বুংখায় Noboda Para পঞ্চায়েত বুং Gondasora Panchayat ani mungkai debu bara নি চারে কাইবসকা chala buri তাবক পরে দङ না পরে মালিয়া ar salang ni ar salak tham ma poriya salang kaisa poriyo salang ni ma poriya ngo salak tham